dumelang gape ke lla ke ba bua setswana se se monate go la botlhayno gompieno le itse managa elefreitayaga re iketla ke gore go nna bona re iketlile yanong e corona le lockdown ntse ke ithaya ke re batho ba tla bua yaanong ga ba bue ga ba post- sepe kegore ga ke tlhaloganyoglo go diragalang kgotsa ko gore nna totaba gaetso ke motho fela kana ke ntshwa ga ke na katse ga kena kegore ke motho fela ga ke na bana Jano ntse ke ithaya ke re le tla se molla go poster gore letlhola motsegare o othle di bundle of joy. Jano ga le buisepe. Mmalo ba yana hafa, mmalo ba yana hafa ga dikolo di bulwe. Ne le poster bundle of joy, bundle of joy lebe isa skolo gore ba go nna le ba ruta bana, ba tla ba ruta be ba simolla lo go nna batsadi ba bone. Jano ba ruta bana ba re ba ikhutitse. ba ikhutsitse yaanong ke batla gore ke tsena koye gore ke ba opelela matsogo mane ba ruta bana labereka labereka mane yesys batho ba complain-a mo di-whatsapp-eng le mo di-facebookung gore ba na le the vundle of stress jaanong ga tebana ba ba sokodisa ba yaanong nne ba re ga ba ba isitse sekolong ba tlhokomelwe ke bo mang e be ba rutiwa ke bo mang ga go kgonege Mongwa wa ruta bana ngile ka be ke na le ene ke iketlile le ene ba nthare kana mathata gatse gore bana ba ga ba utlwe are baetsa ko gae are kana are bona are kana go na le ba elong gore tota botlhale ba tlhologo ga boyo mo go bone yaano nka ke blaming ngwana nthaya jalo are ke blame mogolo ko morago kwa re ba bang ba botlhale fela ka dibuka me botlhale ba tlhono go ga bana bona re bothataki bugo are ga ole domo domo yaanu ga ole domo ga tla ka tlhago go raoroa go tshoetsa bana le ga o kana botlhale jwa dibuka ga senna ke teacher neng thadi o tseo jaanong buya setswana se se monate ne ba tla fela go tsa motsotsuo gopa matso go gape ke opela baruta bana ke ba re kekere ra leboga la itsi le re tlokomella bana go dikolong la ruta ibile le batsadi jaanong ke bao bana le bone bona le di bundle of stress jaanong ba gana go ba poster nagata utla manoko noko a teng ga ketlebe ke na le waka mulo ngwa gentswe peditse dilatelang ga ga taboga ga bile corona le lockdown ga dikita di ntabogisa hahahahahah <laughs> bonang salang fela jalo go la botlhano gompieno le iketleng le le ga e le gore o tshwantse o tsenye monoto o monote di tsebetsa gore a tla a utlwa akere gonne jalo jaaka matitjhere le gana ba ba dira akere mmm ga o sa utiwe ka mafoko o tla utiwa ka letlalo ke gopola mafoko am. morutabana mongwe ga nka ke ka mmua ka leina la tshwarisa ke re ei o itse go nna mogolo go thata le ga le ke a le utlwela ebile pelo a menna botlhoko ga ke bua jaana mane bone tlhokomelang the bundle of joyc le ba rateng le baruteng ka gore go tlile le barute bua setswana se se monate ne re batla fela go akgola barutabana le bagolo bao ba ba nang le bana ba bone ba ba nang le ditsebe go utlwa ralele boga re le bogela le go rabele re supporta abere le di tanki tanki tanki